Khatkhati Police Station ang Kangla Horizana long aron repen kepon kanghu Barmi Supari lin pharopli nepdun long pasibirta ripdun long. Kidam tang ni pha ingkora troxia ni isi joy pen raikom sai khia tum birta long si Khatkhati Police Station abitung atung chepeng si keton kelang asai deng ponlo. Labang so keton kelang asai kedeng boma porahut ajo por phai kri si apor malom isi la Horizana long ihoma truck nepon long lo ki nepon long check a truck registration number laki WB23D 4159 lapen inut driver Umesh Rai Artani kam phuke pra phophan nep inang ponong lo pusi pachini pon ki nep long Barmi Suparia long atha ke hanso pusi pachurai ponlo hanso thoila pharu ke thomra truck si popi mate kani cartoon clip ho lapen Barmi Supari thoila likebra ke thom pusi pangthe ponlo Hitia long ador laki lak inkoi an doji non la kaddu kawe kedo an lamphoi deng kosi Khatkhati Police Station along bipon kok lokosi OC Roman Bordoloi pen pachini du Bukajan pen ananterang Karbiang long live